Apo di dalam cinto, sanalah salam ditibokan. Sabab basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Awal mulonyo rundiang ka disabuik, samo kito manyarah kapado Allah, samo kito maikuik kato Nabi, Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Allah Nabi Muhammad, panghulu kito sakalian alam. Alua nan indak kunjuang putuih, bari nan indak namuah lipuah, tapakai juo sampai kini, dek luruih tujuan adat, dek bana jalan batampuah, ulasan suri nan tagantuang dalam naraco bayangan adat. Adat batalago buek, cupak batalago batuang, bacupak tarang samato, tagah di sipat mambaokan. Si jamu lah datang berbondong-bondong, si pokok mananti basamo janang, janang manantiang sangek lah suko, panawa sagalo runggoh ati. Alah babarih dulang di tangah, lah balampi cawan jo pinggan, lah sadundun galeh jo teko, barisi ragam bungo adat. Bungo nak mintak dipasuntiang, rupo lah samo kito liek, raso nak samo kito cubo, iyo basuo jo bak pituah Pak Sutan Mudo. Ka ilia ka batang ari, ka mudiak ka Pauah Kamba, babelok jalan ka Pariaman, minumlah aia nan taisi, santoklah juadah nan ka tangah, nak basamo kito.